Zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua txhia tus cov saib thiab pom. Hnub no kuv yuav coj peb tsoom phooj ywg zoo sawv daws mus saib cov kab ntawm no na. Cov kab ntawm no yog ib co kab uas nqi kim tshaj plaws li. Yog hais tias cov kwv tij phooj ywg nyob rau qhov twg los kav liam, tiam sis yog nej pom muaj cov kab ntawm no no, thov nej pab muab cov kab no coj los khaws cia. Cov kab ntawm no yog ib co kab uas nqi kim tshaj plaws li na. Cov kab ntawm no nej coj los txog nej tsis paub khaws cia no ces nej los txog nej muab cub kom siav siav, ces nej muab ziab kom qhuav qhuav, nej txua ib lub tog raj xyoob, nej muab ntim rau hauv lub tog raj xyoob qhuav qhuav xwb na cov kwv tij phooj ywg na. Yog hais tias nej muab ntim rau lub tog raj xyoob nyoos nyoos lawm, lawv kuj tsis yuav thiab, rau qhov tias nws po lawm. Nim no nej khaws tau coj los txog nej nrhiav ib lub tog raj xyoob kom qhuav qhuav coj los rau na. Coj los txog nej muab cub tus kab no kom siav siav, nej mam li muab coj los mus ziab kom qhuav qhuav, nej mam li muab coj los mus ntim rau lub tog raj ntsaws zoo zoo cia, kom tus kab no thiaj tseem daj rhuv li qub, lawv thiaj li yuav na. Cov kab no yog ib co kab uas nqi kim tshaj plaws li na cov kwv tij phooj ywg na. Dhau qhov no lawm, nim no peb kuj tsis paub hais tias tus kab no lub npe hu li cas tiag tiag, tab sis cov kab no nws yog ib co kab uas nim no muaj nqi tshaj plaws li na cov kwv tij phooj ywg na. Tsis hais peb nyob rau qhov twg los kav liam, tab sis yog tias peb pom lawm no ces peb yuav tau nqa cov kab no coj los cia na. Cov kab no yog lawv yuav coj mus ua tshuaj xwb. Cov kab no yog ib co kab uas nqi kim tshaj plaws li. Cov kab no nws kuj muaj ntau ntau thiab, tiam sis peb yeej yog ib co kab uas peb yeej nrhiav nyuaj kawg nkaus li na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws yog tias yog leej twg pom li no, thov pab muab coj los khaws cia na cov kwv tij phooj ywg na. Cov kab ntawm no tham txog ntawm tus nqi xwb, nws yog ib tug nqi kim tshaj plaws li na cov kwv tij phooj ywg na. Yog nej muab tau lawm no thov nej nim no sau ntawv coj tuaj rau peb kwv tij sawv daws paub, cov kab ntawm no peb yuav yuav na cov kwv tij phooj ywg na. Cov kab no yog cov kab nqi kim tshaj plaws li. Yog leej twg tau pom lawm no, thov nej muab khaws cia thiab yog nej nrhiav tau los lawm no nej muab khaws cia na. Yog hais tias nej muab coj mus ua tus kab no dub lawm, lawv yuav tsis yuav lawm thiab. Txawm lawv yuav los yog yuav tus nqi pheej pheej yig lawm xwb. Cov kab no yog cov kab nrhiav nyuaj nyuaj, yuav tsis tsim nyog nej lub dag lub zog, nej mus khaws tau los txog na. Nej mus los txog nej muab cub kom siav, nej muab ziab kom qhuav qhuav, nej txua ib lub tog raj xyoob kom qhuav qhuav, nej muab coj los tso rau hauv, nej muab coj los dai cia kom txhob pwm, qhia rau peb sawv daws paub tau, peb yuav tuaj yuav tus nqi siab thiab kim tshaj plaws na. Nyob zoo ua tsaug rau cov kwv tij sawv daws, nej pab nrhiav nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws na.